U štamalku tamo ti ostane u štamalku. Čisti. More Blanco! More Nico! Vicky, gue. Ne veliki šuba je čisto, Vicky. E pa tamam je, Vicky, si ga tamam. Kaže, zašto baba da čisti ko može Viki? E pa tamam je si ga. Dosta je, Vicky. Među ni nas. Ušte je mokro, u štamalce mrši. Ti se zalepi? A da mi go potraš. Gotovo, pic pec, a? Kisno je se kulete. Nikola. Pic pec. Ne. Dobro, vrati ga tamo sad u WC. Bravo.